Akran, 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 iko akran khlai thaka akran. Nai tongo akran. Sari kaham, tei joto nai tongnai takhuk tei bukhuk jono joto norokno tini kisa phunuknai vlog. Tei nai tongnai norok chayawi, hingke sari kaham, tei joto nai tongnai takhuk tei bukhuk jono. Hingke tini kisa ang ongkhorna nai tongo kaisa jaga o, bo jaga thangno saimaya kona bo, tei kisa ongkhorna nai da bosong phangsa baksa puila. Hingke iko tini horo khangrai, aboni bagwi. Kisa berai nai hai bono, bo tam, bo nogo thang nai tongo, ang bui ri rok paina bo, ang bui kisa, bo bakery thang suka, hingke bo bai aro thang bakery malai hingke nai toni. Tei ko yang thang sanai ang tabuk security. Ang tongo tabuk kongkre, hingke bo bai aro thang malai sinai. Asa ko bakery thang nai. Hingke norok thang nai toni ye choyo bai. Ang saram sungo, tini jotono hangrai din ba, jotono khusi khileno. Kha khai ang tabuk thang sanai, hingke ang mask thubunya gana o jaga. Naikhe sokbaikha, ticket luno, iko Arjun bai, bo kisa ri rok paina pho, hingke thangna ligna, bisingo, iko hangraini din bo kisa iko tak sab sarik ba, elen rijak kha, hingke tak bising hablaigrana, bising hablaina pore, malai, hingke sokbaikha bisingo, Decathlon bisingo, o dogano, o jaga o tongo, ko sport ni manwi rok kwbangma tongo. Hingke tai tongo o jaga o ri rok bo phalo, hingke ri rok nai nai bisingo berai nai tongno ri nai tonglai o jaga o niko Arjun bai kwnwi. Hingke nai nai ri tai tam tam tong kaham tong khe painai bo jacket painai pho jaga hingke bono eko phunugwi tongo o jaga jacket eko bo bai kwnwi khe nai tonglai o jaga hingke norokno phunugwi nai tongnai norok bo. Yang o hingka hingke hor Decathlon bisingo norok phai nugwi mano, yang section o hingka hingke exercise khaima rok tongo. Yang o jaga o nok nukha nai khe punching bag rok tei oro dumbbell rok tongo o jaga o yang o. O tola bojaknai o boi rok o exercise khaijaknai rok eko o jaga o norok nugwi mankha na. Omo khe jotono exercise khaijaknai ma o jaga o. Yang o jotono atwi mang. Tabuk khe tei jaga sokphaikha, yang o da bosong bai bo ri naina pho nogo thangna hingka khe bo ri pailangna pho kisa. Sab bini relative rok bagwi ri pailangna pho, aboni bagwi jaga bo rwnai ri phalma jaga se habwi twi phai chwngno. Oi dara nwng saboni bagwi manwi pailangna sa gade. Ang mwnaisoni bagwi paitwlangnani ba para rogo sadi rok bo tongo, hwnkhe mwnaisong sok kisa paitwi dara manwi rok hwnkhe kisa paina bagwi ma naikha ta. Chwla twi se bwrwi rok ri painai tong lachiya se bo ekdom. Haino borok bwrwi rok ri khe ri mang se. Tam lachina tongsa bwrwi chwla hinwi tong hinwi na ta. Hingke ko ang nokno phunuk tongo, tam ri pai, abo nokno update ri rw nai. Naidi ko da bosono, yango video call khai khe kok se se phunugwi tong. Ri paina paina hinwi bo. O jaga bwrwi rok nugo na, habwi twi phai o jaga o. Chwng simi se o jaga chwla tei kebo se kwrwi. Tei jora se bwrwi mang se o jaga o, bwrwi rok ni ri phalma dogan nangwi. Nani ra yang yang thang paikha. Tabuk hwnkhe yango phaikha chwla rok ri phalma jaga o. O jaga o dogan o tei kisa jaga, yango chwla rok ri tongo o jaga o. Nani oro ang tini first time hap tongo dogan kwtal, abo bolai bisi 2 month rok wngkha na. Ini o jaga o ri. Oro tok tongo, yango, eko, yang oro nani gana guri guri ta tong tong, yango dogan kwtal. Ri pani tongo o jaga. Mo shirt rok, morok saimaya ko. Ini paijak lak phano, naigana pa paijak na pa paijak khe. I kayang bo video call khai phunukgwi tongo, da bosono yango, tano bojani bwswk, hwnkhe yango Arjun bo ri paina bagwi. Naigana to jaga o habwi. Abo yango dogan rok bo tongo, phano. Chapmaya ano yango borok nukmankha na, yang khaksa khe yang okhai chwla rokni, ayang ukulok di khe bwrwi rokni. Bwskang abo khe bothoma hapmani manjak hwnkhe. O jaga yango norok saida mantwi Bangalore thangna saimaya korma tongo, o gana omo korma bai attach no o dogan. Yango Kothanur area o, abo area hwnkha khe je Bangalore thangna saida mano saimanya. Abo yang Kothanur area o romjago, tei abo namsongno. Tei yango berani gana dahaino tini amo to habo hangrai je para tongnai rok jotono saimano baksa tongthokmani tini haino haiphano kaham kwrwng khe tongthok laidi. O jaga juta rok bo mano, hwnkhe yango khai belt juta tei shoe jotono tongo, t-shirt jotono tongo oro motamuti je ri tongmani jotono mano o jaga yang suit. Jogger rok tongo yango, jogger pant rok, tei yango t-shirt, tei yango bo T-shirt, obo T-shirt, yang joto T-shirt, T-shirt mang. Yang koi ko tamjani painai family no thana hinwi. Yang T-shirt rok mang. Yang khe suit rok tongo. Yang khe joto chwla rokni mang. Yang khe chwla rokni. Yang o pant. Yang mo bo jotono oro suit rok mang. Norok bo nainai do yang ni obo full iko. Mo jotono yang chwla rok yang mang, chwla rok manwi mang phalo yang. Yang jotono chwla rokni hwnkhe ayang norok, ayang norok nuhurmani ayang khe bwrwi rokni porthom hapang khe malai bwrwi rokni hwnkhe yang mo jotono chwla rokni ri mang. Tei yang suit rok, yang jaga rok jotono chwla rokni. Bising ni ongkhorkha tabuk. Tabuk hwnkhe thanglai sinai. Hwnkhe change khaile hwnwi khna, khna khaile. Hwnkhe tabuk kisa naikhe na tamo hangrai ni bagwi tamo hadi rok jangno. Phunuk tongma nokno bo kisa hadi rok wngnai tongo. Tam paijano saimanya ko tok bahanda paijano wak bahanda paijano saimanya dogan thang naikhe na tam tong je tongmani. Obo tlangnai tok bahanda tok bahan. Tai naikhe na wak bahan tongkha wak bahan tlangnai. O jaga wak bahan mano sido Bangalore emno wak bahan rok thokya o jaga ni wak bahan. Buphang kwrwi jat bahan tini. O wak bolong bahan hai wngo aboni bagwi bisi paisa jakya oro thokya. Naikhe na da tam paitlang jora naikhe na. Bisi tongkha tabuk hwnkha hwnkhe yango nuhur mankha norok yang lama o tabuk. Yango thalik belai painai mani onek dam sano o jaga o. Naikhe na khwna ba bai ba bajak yang bwskango ma mano naikhe na. Thalik belai pasta o se 50 taka bo kaisa 10 taka gota. Chwng para o hwnkhe thalik belai kisi bo na oro so oro hwnkha hwnkhe. Thalik belai se ma paio. Aboni bagwi khainai hinwi tongmani naikhe na gureni, aboni bagwi khainai mano ma maya. Khaimaya khe songman chasinai hai si. Hai phano thalik belai painai ma se onek dam. Yango nukma norok hwnkhe. Ei yango da bwswng swkang thangsuka. Ani bwskang bwskang himwi tongo bo. Tei naikhe na, mama no thalik belai. O bwskang dogan thanai. Iko da bwswng tosuka. Ei dara. Tam paitlang sakare kok sat. Tamo bo? Nogo thana bai khe ha ri mang pai tong, bwtwi kun paiya. Tam paina tong kha, 60 rok phunuk de. Nosne di. Iko yango swi naithok nahadi ko. Swi chikon. Obo naithok khe swi rok. Hwnkhe yang lama o. Kinang lai ri dam, hwnkhe lai ri dam, kalang khe oro ni paima talang nai bile. 30 taka jat ni bai, 30 taka jat. T-shirt 30 taka dam ni, T-shirt 30 taka dam ni paio. Joto tei o jora 30 taka khai manai jat rok, ri rok paio bo. Ate ya, ate ya, ate dam kom kore kya? Abo khan jokes ma khai gida. Gai. Bo khe to dam gwnang borok ni dam ni ri paiman photo. Ang khe jora 30 taka jat ma paio ri jora 30 taka jat. Bini ta laini ko gonji kakla phuluksa. O bini bisingni a gonji khe 10 taka kaisa. Ikoro nahadi yango big market o akran, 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 iko akran khlai thaka akran. Nai tongo akran, nai nai gana. Oro bo akran mano Bangalore bo akran mai ta hinje mano akran. Even first time nuk tongo ang akran nai ko. O paitlang sinai. Nai di norok oro ko akran nugwi mankha na. Obo se dam se mar khe 70 taka rok ri obo dam pura 70 rupees. Nai di ko norok obo order rok nuk tongna. Fees khe kom se abo se o jaga pura.